Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata, hami sude parhalado HKBP Kebayoran Baru, pasahaton selamat hari Minggu madihamu, amanami, inanami, dohot sude ruas nama dohoti parmingguan di Manogoton. Suak songoni di aka na baruod dope, parjolo sahali nama dohoti, tarlumobi matu ruas nama ngihuton melalui live streaming sian bagas tabe. Parminggota di mingguan ima minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis dohot topik masih pauli-ulian manomu haroro ni Tuhani. Adorang sotapuka parmingguat tahun martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Atong tapasonang marohata tapuji madebata sian buku Ede nomor 5 ayat sadaro di ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo di dok Tuhan Yesus, ianggo poda na diau, dang au na punasa, poda ni na marsuru au doi, molo adong manang ise nama bahen lomo ni rohani amai, botoon ni ido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nahu hatahoni, sian roha-rohaku sadiri. Songon ni dok ni surati, aka batang aek na mangoludo, mabaor sian pamatang ni naporsea diau.
Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, pardenggan basana sumurung, namar pungu di hamidison, mangido tuho sian nasarohanami, say tabai maha porsion nami, jala pargogoi hami, asa tarulahon hami parange nadenggan, songon na pinangido ni roham siak kami. Sairamoti hami rodi hasusuda ni bohal nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 233 ayat 1 dohot 4. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik paonopon dohot lapatanna. Unang ho mamunu. Dia do lapatani, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mambahen sahit-sahit tunasa namangulu. Ikon roha panguluhon do rohata di sana mangulu. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikni. Amin. Tapuji matuhata marede hita siat buku ede nomor 190 sia ayat sada dohot 2. Sai
Tato poti ma dosata nagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasa hotu dosan. Sinot sitopa nasana adong. Paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akanahu ulah hami. Marhitesian pangalosion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtu dohona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan bahasa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna. Jala surut maton di parbadia tu rohanami be. Asa tarbayan hami mangoloiho. Di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan. Na sora suda. Na pinar bagabagam di akana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bege hamuma baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa. Adong do pangodiota diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai ndada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Udul Muhammad. Tapuji matuhata maredehita sian buku ede nomor 295 ayat sada dohot ayat 2. See
Hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion, imana tersurat di Amos 5, memuka sian ayat 10 walu, rodi ayat 27. Tajahama marsikat soring. Marjea manasida akana mangapian di arini Jahoba. Tung ahala bamuna siani, haholomon do arini Jahoba, ndada hati uron. Hirasongan halak nama urus maradokon singa, gabi dijupakkan babiak ibana, jala duro di jago ibana, gabi mangkusade tanganna tudorpi HP di parukut pulo ibana. Nda haholomon tongon arini Jahoba, jalan dada hati yuron, hagolapondo ndang marsinondang. Huha gigihon, biasan au mida aka ari rayamuna, jaladang dihalomohon rohakku aka lulutan muna. Ainang pe dipelehon hamu tu au aka pelean si tutungon, dohot pelean si panganon, dang lomo rohakku disi. Pelean hamulia teon sian pinahan muna, pamueon pe dang paduli audisi. Paholang masyanau habuturon ni aka endemi, jaladang lomo rohani pinggolku kubege suara ni sordamu. Jadi margiling-giling masongon aek uhumi, jala hati goran songon sungai naso olo marsik. Tungadong maaka pelean si potongon dohot si panganon di pasar hamu tuau di halongonan salilin si 40 tahun hamu ali pinoper ni Israel. Atong ustungan muna ma udung-udung ni raja muna, ro di ojahan ni gana-ganaon muna, tole bitang ni debata muna, akana binahen muna di hamu. Jadi tokoh kumahamu terkuang dawas salku sian Damaskus nina Jahoba di bata sebawat guarna. Ido sahatna martua do tumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 417 ayat 2 dohot 4. Taha tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama anak ni debata Jahoba nasasadai naga begebian sian tondi porbadia andorang sohububuan.
Ido tuhata na tumao na bernit di pangumuman ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru dumitanom. Na mangulak mangulu di ari patuluhon. Lau hundul di siamun di pata Jehovah. Amanai pargogo na sahatu dosani. Disimai ibana pai ima mulak sogotan. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia. Jalan adu. Dohot dia kaina mandok. Mulak mangulu sogot daging halak na mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kudul mahamu. Tabegema puji-pujian sian paduan suara Kesia.
Tikting ni Huriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 12 November 2020. Naparjolo guarne minggu sadarion ima minggu pa 20 hondro Trinitatis doho topik masih pauliulian manomu haroro de Tuhani. Napaduahon namoting. Na di hari Rabu tanggal 8 November 2020 nasalpu nunga marujungolu amang situa Robinson Silitonga umur 55 tahun. Na hinabaluhon ni inang Roslina Erdawati Boruhutagaol, alamat Perumahan Bumi Karang Indah Lebak Bulus Jakarta Selatan sektor Satahi. Nunga tu udean na di hari Jumat tanggal 10 November 2020 di TPU Tanah Kusir. Nah di hari Jumat tanggal 10 November 2020 nasalpu nunga marujungolu amang sagumani lumban tobing umur 10 tahun nah hinabaluhon ni inang situa Roselina Mawar SN Boru Panggabean alamat Jalan Patal Senayan 2 nomor Sada Jakarta Selatan sektor Godung. Jala sadarion Minggu tanggal 12 November 2020 pukul 10.30 WIB di Patu Pahuriata do Parbinggon di rumah duka. Tu udean hari Senin tanggal 10 November 2020 di TPU Petamburan. Tatang yakon ma satu mibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Napatuluhon pertukaran mimbar distrik Walu DKI Jakarta. Sadarion Minggu tanggal 12 November 2020 di Patupado pertukaran mimbar distrik Walu DKI Jakarta. Dung Sipul Jamita Pasat Pelean Tujolo Dohita lau membantu operasional HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Mardomu Tusi Adorang Sujamita Mardalando Tolu Kantong Persembahan Sada A Sada B Dohot 2. Napaupaton pertangyangan sektor Sadarion Minggu tanggal 12 November 2020 pukul 10.06 WIB di Patu Pahuriata do pertangyangan sektor Sauderan Maringanan di Jalan Cibulan Pitu nomor 20. Nani hasuhuton ni keluarga Nyonya Oni Kemar Paung Borusitorus dohot nani uluhon Pendeta Luhut Simbolon. Napalimahon seksi remaja hari Sabtu tanggal 10 Sada November 2020 pukul sia WIB sahatu pukul 10 WIB di Patupa seksi remaja do asesmen minat dan bakat remaja secara online. Link pendaftaran tes minat dan bakat Boima Tajaha di Warta Cetak. Napaonopon seksi pemuda hari Sabtu sahatu hari Minggu tanggal 10 Walu sahatu 10 sia November 2020 seksi pemuda HKBP Kebayoran Baru Patupahon Retret Maringanan di Villa MS Cisarua. Napapituhon Parheheon Ama hari Minggu tanggal 10 sia November 2020 di Patupado Parheon Ama HKBP Kebayoran Baru di Ganup Parmiguon. Penapotohon tu sudah ruas ama asa dohot berpartisipasi di makobasi di acara puncak Parheon Ama. Pendaftaran boy menghubungi Amang Wirda Sirait. Acara ramah tamah di Patupa Dung Sipul Parminggon Bahasa Indonesia pukul 10.30 Maringanan di Serbaguna A. Napawaluhon Dewan Marturia hari Sabtu tanggal 10 Walu November 2020 pukul 12 WIB sahatu pukul 10 pitu di Patupa seksi musik do workshop song leader dohot tema nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan di tahun profesional 2023. Maringanan di Serbaguna A. Narasumber Pendeta Luhut Simbolon dohot Gabriel Harvianto. Penabotohon tu sude song leader pemusik dohot multimedia asaman dohoti workshopi.
Pendaftaran.info selengkapna boima tajaha di Warta Cetak. Napasiahon Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta hari Senin tanggal 10 November 2020 pukul 10 WIB di Patu Pado Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Sutoyo na ni dohot tani sude pangulana gok tiki dohot keluarga padita pasiun dohot keluarga dohot ina sarfat na pasapuluhon panitia Natal tahun 2020 dohot tahun baru 2024 nunga terbentuk B panitia Natal tahun 2020 dohot tahun baru 2024 Guar-guar di panitia boima tajaha di Warta Cetak. Napas 10 sadahon selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata pasaton selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tusude ruas nihuriana tubuh manang nambar bagas di tanggal 12 sahatu tanggal 10 walu November. Saya tuhat tama nama masu-masu. Meletung adong ruas di huriata nasotar surat dope goarna di tikting na ulang tahuni di pabuama tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Aka tikting nasonen jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha. Songo di masa saat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manang yakoni tujolo ni tuhatta. Tabegema puji-pujian sian paduan suara sektor Saroha.
Tapuji ma debata, marede mahita sian buku ede nomor 710 ayat sada dohot udutna, huhut papungu pelean sada A, sada B, dohot 2.
Dameni de matana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus na marpungu hitan yang di bagas joroon songonima nang na mengikuti permingguata marhiti live streaming horas madihita saluhuna. Mulau hutadda dope hamu. Mulau itadda hamu dope ka? Mulate ma ditu hata di parjupangata di permingguan di bagasan minggu tasadarion. Atong amanginang rap tatangi homma hatani di bata barita nauli di minggu tasadarion ima na tersurat di sada Tesalonik bidu 5. Mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 sada. Songonom ma ridok disi takas mata pai hutihut hujao kami matuhita saluhuna. Dungo mahamu managam ari haroroni Kristus. Alaidak pola suratot tuhamu ali akadongan taringot tu tikina dohot sadiharina. Ai diboto hamu do takas na songon panak koborngido haroroni arini Tuhani. Ai molo didok halak damedo jala mara swadong disima topu tahop tunasida hamagwani songon pabibion tu nagabi-gabian jaladang adong hapurusan nasida. Alai hamu alia kadongan dang di bagasan nahulup pamu sotung hatiuran ari hamu songo panakko. Ai saluhu na do hamu anak hatiuron jala anak arian. Dak siap borngin hita manang sian hahulumun. Atong sayunang matarpodop pita songo nakanaliban. Saydungo mahita jala marroha natorang. Ai bornginido terpudum akan namudumi jala bornginido mabuk akka namabuki. Alayang gohita na siya narian marrohan atorang mahita. Tasulukom maha porseaon dohot haholongon. Songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon ni roha di haluaon. Aidang dipadiri di batahi tabahis sirimasan. Alai naing madapotan haluau kita marhite sian tuhatta Yesus Kristus. Naung mate humokopita asa sadok mangulu hita rap dohot ibana. Manang na dungo mangulu dope hita manang naung mudumpe. Di baheni sai masih paingotam mahamu. Jala masih pauliulian songon naung binahemuna ima sahatna. Tema ni minggu tadi minggu sadarion masih pauliulian manomu haroroni Tuhan. Saling membangun dalam menantikan Tuhan. Ditaringoti do nakingat di tonga-tonga ni turpu jamita na hujahami ari ni Tuhani. Molo ditaringoti taringot tu ari ni Tuhani dibukutan na badiai namar lapatan doi tutu jala pasti do haroroni Tuhan. Jaidang bui dohono tarupani songo nakahalak na porsea hita di hata ni di bata aidak karubinoto in. Kalau firman Tuhan sudah menyatakan tentang hari Tuhan itu untuk menyatakan bahwa itu benar. Roma tikini. Ala ditaringoti do taringot tu haroroni Tuhan atau tentang hari Tuhan. Tentu nomor lapatan di si ima holak Tuhani do no botoi. Ala harorona do. Adigan sadihari holan naneng roido mabotoi.
Asa marhite-hite siani di hamu amanami dan nami, tugas kita bukan berusaha untuk tahu kapan itu. Jadi dangi ulauta. Molo ditaringoti Roma Tuhani, jadi ulauta dang manaringoti adigam mayro. Tung takas no nakingani marhite-hite tupu jamita na hujahami. Alai songod dia dohita lahu managam haroronai. Molo porsea dohita di ari ni Tuhani, tentu bagaimana anak-anak Tuhan, orang-orang percaya menantikan manomu-nomu managam haroroni Tuhani. Jalana di taringotan na dison haroroni Tuhan na padua halihon nama. Dang be managam haroroni si padua na naik sorang. Atau ini adalah berbicara tentang penghakiman nama. Bukan lagi tentang keselamatan. Alanga tajaloi di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Asa marhite-hite sini na boy tai dan waing marhite turpuhon ima tujuan akhir. Dung mate ho tu dia doho. So ni dok ni detei. Na julu na may dok tu hitan nina. Molo mati hupung tu dia dohoin na tu hitan dohoin na mobile na kan. Ngayon tak songon ibe. Jala takas doi dihajongjok kon tupu jamita na sahat tu hita. Sehingga haroroni Tuhan itu. Hari Tuhan menjadi tujuan kehidupan orang-orang beriman. Jala dikobar hodon aking marhite-hite tupu jamita na hujau kami dia datang seperti pencuri pada waktu malam. Molo didok songop panak koborngin namar lapatad doi tidak ada yang tahu dan tidak diberitahukan. Tangadok panakku dan yang roba budari tu jabum. Hati-hati hote inna. Tangadok ida. Jadi pemahaman itu dang nagabe di sarupahon haroroni Tuhani songop panakko. Dia sama seolah-olah dia sama di pencuri, bukan. Alai asa takas do di tonga-tonga di perdalanan ningoluta, tujuan ningoluta nakingani itu tergantung kepada pemilik kehidupan itu, yaitu Tuhan. Jadi dang dipabuai, dang adong na ubotosai, holan ibana na naing roido. Atong molo songoni, songod dia mahita. Tugas kita adalah idonakingan na diturpu jamitan na hujaho kami, ulaut ta ima dungo. Dang dungo. Molo dungo berarti bangun tidur, kan itu. Alai molo didok dungo berjaga-jaga. Selalu siap. Gitu. Adiga petahoi. Gitu. Songon halak na porsea hita di Tuhan Yesus Kristus molo didok naroma tikiku ninna. Jala takas doi digobar ho Tuhan Yesus Kristus tuah kasisianna mulut aja di Yohanes 10:4. Taringot tu bagas ni damang. Tung takas do dihajongjok ko dibaritahon di Tuhan Yesus Kristus tuah kasisianna pasti rodo ibana. Asal lahu managam haroron di Tuhani ulaot ta ima berjaga-jaga. Siaga. Dungo ninna molodi hata batak. Jadi mulut buka di kamus besar bahasa Indonesia berjaga-jaga dungo bersungguh-sungguh mempersiapkan hidup. Waspada terhadap segala kemungkinan. Majamoton perdalanan ningoluna songonak kahalak na dungo. Na mangulahon lomoni rohani debata. Bersiap-siap, berawas-awas, berhati-hati. Jadi dang langgus ngoluna di hasianganon. Atau mana ada karbinoto ini. Tetapi dia selalu berjaga-jaga. Hadungo onido nani pasunggulhon ni hatani debata di tonga-tonga ni mengguta sadarion. Di hama nami nang dihita saluho. Nah, mengapa harus berjaga-jaga? Buase ko dungo hita. Para si rohado kan itu. Jadi bodoh tadi ada dua sisi hari ini Tuhan ini.
Na perjulu sehali arini Tuhani adalah anugerah. Asini roha. Jadi mang nabo hape perdosa ni jolma akka ana porsiai di tonga-tonga ni panggulmito ni ngoluna anggo di lode batado pe ngolu di hasiang anon tarulia sini roha dope. Anu ngata jalu haluaun marhite-hite silang ni Kristus. Jala say mangulah dosa dope hita totong nak penok tajalu haluaun ni. Alai torus dope hita dapotan asini roha di tonga-tonga ni akan namaralo nak ingat tu nang tajalu haluau sian di bata. Jadi hari ini Tuhan nata adopi nang di tonga-tonga ni ngoluta ima asini roha dope. Jala takas doi di gobar ho Tuhan ta Yesus Kristus marhite-hite akka kisah na dong di buku tanah badiai. Nau paltak anak-anak namago. Dan Yesus tidak pernah dak keapola dicurigai Yesus marhite-hite hamumulak nia keparjati batu tudo. Hola roi bana bay pesta. Bersuka cita. Alaniaha ai di bagasan asini rohai dope. Imana parjolo arini Tuhani natajalo sahat tutikion bicara di leo Tuhani dope di hita panggulmitun ningulu. Alai arina paduahon imana diturpuk jamitan nakani itu adalah benar-benar penghakiman. Dan adong bedisia sini roha. Alai perbue ni naung tajalo asini rohai nama nanaing takas mersugo di sifat tuduhonon ni Tuhani. Alani ido di hamua manami nanami wasa ikut dungo hita. Di panggulmiton ni ngulu taun na gudang pengaruh, gudang do ela-ela. Di perjalanan di ngulu tahun, apalagi dia kehamajuan naik percepatan-percepatan, hal-hal yang tidak terduga bisa terjadi hitungan detik. Jadi ngulu tahun naik penuh kejutan dukana. Mula halak batak madok sangguling ngubuk boy do berubah. Sekejap. Jalanang boy ta ida songo dia do perjalanan di ngulu ta tujolu. Hola Tuhani do no botoi. Dan kalau kita nanggosada pe apa yang akan terjadi kemudian? Alasa guru di Tuhan itu panggulmiton di ngulu ni hita jolma. Boido tajalo aka berita-berita nama baik kita tersongkol. Boido ate na tari pajupa do pe awa makatai do pe amin. Jadi godang na boy terjadi secara cepat dan tidak terduga di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta ganu marsadasa. Anggota boto do ujung ni perjalanan ni nguluta dak pola rikoton. Atau ima 2 tahun naik, 4 tahun naik, 5 tahun naik. Alai ala memang dangadok kita manangisi penau botosa, ido iben na dipaingot hadungoon ni akana porsea di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Alaniaha karena hidup kita tidak hanya di takola di hasianganon ujung ni panggulmiton ni nguluta. Alani ido hamua manami nanami molodok ari haroro ni Tuhani diidentikkan dohot hari penghakiman akhir zaman. Manang kedatangan Kristus kembali. Manang haroro ni Tuhan Yesus Kristus napa dua halingon. Ahado sitiopota dihadungo oni. Bagaimanakah perjalanan hidup orang-orang percaya di dalam menantikan hari Tuhan? Imana pina sunggul honi hatani di bata, turpu jamita nasahat tuhita di bagasan minggutta sedarion. Jala adong do hubungan na totong tuturpu epistel na tajahan akyani. Imana di Amos bidu 5 10 satu ayat 27. Bohando gobaran ni halak na dungo, songo dia do halak nama nagam haroro ni debata di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Dan ini adalah tantangan kita di sepanjang perjalanan kehidupan kita. Jala adong do pemahaman na hurang pas mulutay dan nakingan di turpuk epistel doho di turpuk jamita na hujaha hamii. Ada yang berkata, adong do nakingan na madok imana di ayat tului dame do. Anggo haroro ni Tuhani dame do. Dang adong marah di si.
Dungi songo dia don akingan pangatusion ni bangso ni debata diturpuk epistel natajahai. Adong do totok pangarujum nasida ai bangso na pinili dohami. Sehingga di dalam ketertindasannya marhiti-hiti aka bangso na asing ubay nido ubay na dihosi holi nasida adigam maro Tuhani. Anong nga tung marsikor nasida binahin niya ka bangso na mga rajay nasida. Dungi say di paratopot di pangido nasida maadigam maro Tuhani. Dan pemahaman itu yang diluruskan oleh Nabi Amos. Ido na pinatikos ni panurang Amos tu nasida. Ay di boto hamu na do hari ni Tuhani manang sungod dia. Mara duida. Hagula po dui. Buasa di dok panurang Amos tu bangso ni di batasong ni. Ala memang adong hal-hal na nihanguluhon na sida di tonga-tonga ni panggulmitol ni nguluna na maralo tulomo ni rohani di bata. Mereka beribadah. Di pasahan nasida do totong ng akka pilianna. Marede do nasida do denggan. Jalam makuling do ng akka uning-uningan nasida do uli. Tabu bigiyon. Alayaha madidok di batatu nasida. Dang lomoro hakku. Dang dihalomohod di bata. Pamujion ni bangso ni di bata. Tu di bata sendiri. Mereka beribadah. Mereka memberikan persembahan. Mereka menyanyikan lagu pujian. Dan mereka juga memperdengarkan musik yang begitu indah. Uning-uningan nama cetabu. Alai didok di bata tu nasida. Dang lomoro hakku. Buasa dang lomoro hani di bata. Ima nagabe suku-sukun jala ima nagabe suara ni jamita di mingguta sadarion. Atong ahado-hado mo oni. Duku jaha turpu epistelon ala rap baru marpesta gotilon do hita hami pinari minggu itong hamu pinari minggu itong nang tung macai hiba do pamujiuni ribur ala duku jaha turpu hon gabi tubuh tu pikiraku di halomo di bata do naingon gabi buti. Aka edi nauli na patubigiho tu di bata. Sotong nadus do hita do huti. Takas do nakinga pilin. Ipasahan na sida do marmacam-macam. Kurban-kurban marmacam di pasahan na sida. Bahkan di pasahan na sida do lobu na pinamokmo. Kurban-kurban pilihan. Alai di do di bata dang lomoro aku. Basa di do di bata song ini. Di hama manami ang dihita sa luhut na. Ido na pinasunggulhon ni turpuk jamita. Di mingguta sa darion. Ternyata anak-anak Tuhan. Ternyata orang-orang percaya tidak cukup hanya di situ. Dak cukup kita hola patubegehon indahnya suara kita. Dak cukup kita hola patubegehon nakasuara ni uning-uningan. Dak cukup kita hola pasahaton akka piliata tuadupan ni di bata. Atong dia do na pinangidona di do na kinga dison di aya onom unang terpudum. Unang terpudum pamu alani i. Alani tabu bigi ucudi. Uli semuanya indah. Dan enak didengar. Ala di dok di ayat pawalihon di ayat paunopon itu tong tetapi berjaga-jagalah dan sadar. Dungoma hamu jalama roha natorang. Dungo jala marroha na torang. Atong nanang taida hape dihadungo oni ima di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu ni akan porsia. Apa yang harus dilakukan oleh anak-anak Tuhan ternyata tidak cukup di situ. Alai dok debata do daku halomohoni. Buasa di dok debata tu bangsona na julu songoni. Ala memang dang tikos nasida di hati goron. Tidak hidup berkeadilan. Menindas do nasida.
Holan yang idao donasida. Tetapi sulit untuk berbagi. Dan mereka juga tidak mau peduli. Dalam mulut tajahai buku di Dokdo Desi, mereka mengadakan peribadahan yang begitu indah dan megah itu adalah untuk menutupi banyak hal yang memang bertentangan dengan Tuhan. Gabe dipakai nasida do parsobon nasida tu debata lahu menutupi kehurangan na adong di tonga-tonga di panggulmiton di nguluna, yaitu hidup tidak berkeadilan. Hidup yang dok debata tu nasida saluhut na pinasa munaon magigi dakku halomohon. Adong pikiran naturang. Atong ido na nanteida di tonga-tonga di panggulmito ni nguluta songo nakahanak na porsea hita, songo nakaanak ni debata hita di tonga-tonga ni nguluta, dang nama dok berarti dang reko ulah honoko ni tidak. Tetapi bagaimana orang-orang percaya hidup peduli dan berbagi? Bagaimana gereja kita juga hidup peduli dan berbagi? Sewingok do hatani almarhum Epurus Emeritus Rasni Hurianta Opui SN Baban. Jangan kita hidup, jangan kita sibuk peduli untuk diri kita sendiri. Saya ingok deh, saya ulah tu diri taruh kita terus sibukin. Sehingga firman Tuhan menyuarakan bohado huriai, bohado akahalak na porsea, gabe pasu-pasu tu saluhut na humaliangna. Jadi kita terpanggil untuk hidup berkeadilan. Aka anak ni debata, aka halak na porsea di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna, dia harus bisa memanusiakan manusia. Orang-orang Kristen tidak boleh penindas. Ido na pinangilo ni debata siya tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta, ido benadok hu pasu-pasu hamu, asa gabi pasu-pasu hamu tu saluhut na humaliak kamu. Ima hadungoon na pinangilo ni debata di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu ni akan na porsea. Jali dirok Apostel Paulus do tu huria Tesalonik, yakid doau di boto hamu doi. Ala aka anak ni debata do hamu nina. Ala aka anak hatiurod do hamu. Sehingga yang membentengi kita di dalam hidup berjaga-jaga, nama jamoton hadungo otta di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Di dok nakingan di ayat ualui haporseaon holong niroha dohot pakirimon. Odo totong na pinasaan ni Apostel Paulus nang tuhuria Korin. Sada Korin sapultuli. Tulu do nahot inna. Haporseaon pakirimon dohot haholongon niroha. Nobel gesiani ima haholongon niroha. Hidup berkeadilan. Anak-anak Tuhan hidup berkeadilan. Akahala na porsea di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna hidup berkeadilan. Gereja itu adalah hidup berkeadilan di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Asa marhitesia ni hadungo otta managam haroro ni Tuhani ima hidup berkeadilan. Bagaimana gereja peduli dan berbagi di tengah-tengah perjalanan hidupannya di dunia ini sesuai dohot visi misi ni huriata HKBP gabi pasu-pasu. Gabi pasu-pasu ma aka anak ni debata. Gabi pasu-pasu ma aka na porsea tu debata. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Gabi pasu-pasu ma nang huria ni debata. Tu saluhut na humaliang ibana. Hidup berkeadilan. Na binukus ni haporseaon pakirimon dohot holong ni rohan akingani. Jadi manusia yang hidup berkeadilan itu adalah dia memiliki iman percaya di dalam Kristus Yesus, jalamian ibana di bagasan pakirimon, nahot di tonga-tonga di panggulmiton di nguluna, jalamian di bagasan holong nasiat di bata, di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Ibana taida nakingan marhite-hite turpuk jamitai, sehingga tidak cukup hanya dengan rajin beribadah, tidak cukup dengan bernyanyi hebat, tidak cukup dengan musik, tidak cukup dengan memberikan persembahan. Alai ikop patardoi saluhutna di tonga-tonga ni perdalanan di nguluta songonaka anak ni debata mau peduli dan berbagi di tengah-tengah perjalanan kehidupannya.
Ido ben nedok kan dia di ayat na perpudi dia 10 sadaya manginang di baheni sai masih paingotam mahamu jala masih pauliulian. Sai masih paingotam mahamu jala masih pauliulian. Songon naung binahemuna. Artinya jemaat Tesalonik telah melakukan itu. Rasul Paulus hanya mengingatkan kembali. Didok tetap saling membangun. Masih pauliulian. Molo didok masih pauliulian atong ahama nanang si pariyahata di si. Molo didok saling membangun lah. Berarti si pasidingot tadi si ima late. Hosom. Iri. Dengki. Ang gumia do pehita di late, maul do hita membangun orang lain. Tetapi kita akan menciptakan sesuatu supaya dia terjatuh. Mulut aja lapatan nipati pewaluhon termasuk dari lapatan nipati pewaluhon. Bagaimana kita mendukung orang supaya dia maju dalam usahanya. Ido ka anak ni di bata. Ido na pinangiyo ni Apostel Paulus nakinga di tonga-tonga ni Uri Tesalonik asa masih pauli-uliak kamu. Dungin apa dua ho di dok. Di ayat 10 sana masih paingotan. Saling mengingatkan. Jadi melupa si masih paingotan, saling mengingatkan. Itu. Salah di. Alin mek pertuktuhan do te molo pinai ngok jol maneng ulu name gebibe do terancam mati. Molo ti kira dana ki badi huta sai ningok do pe barani do mang nai sepe molo sala iba. Barani do lahu mamas tapiba. Ubabuan tu amang mula inna do pe muse. Anggono nga terbalik. Mula manang dia wahalak gabiba na bababuaw tamang niba. Nakid jatuh siyahaw na turna merbeda namay. Alay hata ni dibata paingot tutuhita masih paingotan. Panggilan anak-anak Tuhan adalah masih paingotan, saling mengingatkan. Ido bentuk ni hadungo o di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Masih paingotan dohot masih pauliulian. Disima jaloot ta pasu-pasu asini rohani Tuhani di panggulmiton ni nguluta ganuk marsada-sada. Ido ben na didok nakingan di ayat siyai dang akka sirimasak kamu. Aka anak ni debata dang sirimasan. Alai dipadiri debata do hita sia-sian di tonga-tonga di panggulmiton ni nguluta asa dapotan haluau kita. Ima pangadalan ni ngulu ni aka anak ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna. Di hama manami na namin ang dihita sa luhut na ima mulo tapahobbar tu tema ni mingguta masipauli-ulian manomo haroro ni Tuhani. Jadi suatu ngadong dipikirata asa holanau masuk tu surgui sip-sip mawin na. Tuhani pedang lomorohan na mohulak kita masuk tu si. Ikut sudema. Ikut sudedo hitaun. Setuju hita kan? Ikut sudema hitau tu si. Ido ben na nidok atong asa sudehamu masih paingotan mahamu. Asa sudehamu tu si masih pauli-ulian mahamu. Saling mengingatkan dan saling membantu. Itulah tugas dan tanggung jawab kita anak-anak Tuhan akahalak na porsea di panggulmiton ni nguluta ganub marsada-sada atau tuhatama na madongani na mga ramoti hita na mga lehon pasu-pasuna di panggulmiton ni nguluta ganub. Amen. Martangiang mahita. Mauliate dia sini roham Tuhan. Mauliate di parsauran nami dohot ruas ni huriam dohot dongan nami parhaladum di permingguan bahasa Batak di huriam HKBP Keburan Baru di Manuguton. Mauliate matotong nang dihatam nang marsaringar di tonga-tonga nami. Todim to di purbadiaima nama masu honi turoha tu pikiran nami asa tarulahu kami hatami hobbar tu asi dohot lomoni roham asa gabe akka siula hatai hami tu saluhut na humalia kami atong mangidom hami tu asini roham lam tabay ma akka pasupasum
Tutonga-tonga ni aka ruas ni huriam, marhiti-hiti aka panggulmiton ni ngulu do aka ulaun na sida. Asa pakyomu na sida gabi pasu-pasu. Tu saluhut na sumaliang. Gabi marhiti siya ni marpanidangion. Hodo Tuhan. Di tonga-tonga ni hasyanganon si pujion nami. Homa Tuhan na mamasu-masu saluhut na aka na tua-tua nami. Di tonga-tonga ni aka panggulmiton ni ngulu di aka umur na gajang na pinasahak mo tu na sida. Asa totong di bagasalas ni roha do asa ni roham. Pakai na sida totong laho perhitian mu tu aka sudut na poso. Mamudahon mewariskan ngulu na marpakirimon, ngulu na marhapor siaon, hodo Tuhan si sabaon nami. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu nami. Homa na mga leon hamalumo di aka na marsahit. Homa na mga puli aka na mga dupi habut ni rohan wa nga karuas ni huriam. Margugo man na sida di habut ni rohan na sida. Upasatay matotong ng akenakon ni huriamon na met asin ni roham man na mamasu-masu na sida. Gabi aka yanakon las ni roha di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni bangso nami pe. Atong asima roham sa hatuhoma daging loto di na sida. Las ni rohan na sa koy matotong namian di panggulmiton ni ngulu na sida. Pasu-pasu manangaka parhaladom totong di tonga-tonga ni pakubasyon na sida di huriamon. Asa totong lamar bungaran. Asin ni roham hilalaw kami tonga-tonga ni ngulu nami. Mauliate madiho Tuhan, gok puji-pujian nami mau. Rodi saliling nililing na marhite-hite Jesus Kristus Tuhan siya kupami. Amen. Tapasahat piliata untuk keperluan distrik marhite ede nomor 820 mamuka senaik sada.
tatangya koma piliata tuaru pani debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroron ni saluhut sile holeho nadinggan doho nasa ulibasan na mauliutus, upasata mi masya na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulon harajaw mo ditong atongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim, asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmu, say Saut malomani roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, leho matuhami sa darion hangulwa siya pari, sesa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu jalo hamuma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim.